Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян сӗт туса илекенсен наци пӗрлӗхӗн правлени председателӗпе Андрей Даниленкопа тӗл пулчӗ. Вӗсем сӗте ҫул парӑр авточупу тӗллевӗсем пирки калаҫрӗҫ, сӗт тирпейлекен предприятисен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Сӗте ҫул парӑр авточупу юр-вар кӑларакан предприятисен пуҫарӑвӗпе августӑн 5-мӗшӗнче пуҫланнӑ та паян Шупашкарта вӗҫленет. Руль умӗнче ларакансем Мускав, Рязань, Владимир, Чулхула, Пенза облаҫӗсем тата Чӑваш Енпе Мордва республикисем урлӑ ҫул хывнӑ. Вӗсене паян ирхи 8 сехетре Улатӑр районӗнче ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Эдуард Александров кӗтсе илнӗ. Кун хыҫҫӑн 15 автомашина Етӗрнене ҫул тытнӑ. Унта вӗсене Ядрин молокозаводӑн ӗҫченӗсем кӗтсе илнӗ. Хӑйсен продукцийӗпе хӑналанӑ. Программа тӑрӑх хӑнасен республикӑри сӗт туса илекен ытти предприятисемпе те паллашмалла. Андрей Даниленко авточупӑва сӗт отрасльне аталантарас тӗллевпе йӗркеленине палӑртрӗ. Сӗт туса илекен тата унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен предприятисене ҫӗршыв шайӗнче пулӑшмаллине каларӗ. Михаил Игнатьев федераци субсидийӗсем республикӑна вӑхӑтра ҫитменрен чӑваш бизнесменӗсем инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртейменнине асӑнчӗ. Ку енӗпе малашне ытларах ӗҫлес пирки пӗлтерчӗ. Андрей Даниленко Чӑваш Енри сӗт отрасльне пысӑк хак пачӗ. Авточупӑва малашне те йӗркелес шухӑшлӑ пулнине каларӗ.